Ngani ujumwa kwela muntu mula wikala julu kijumwesha permission. Hallelujah. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Ngani wakwela mula wikala julu kinjanchi kuitaba mula wenda to hakena kuto witabana shamwa kukulisha ikala julu kinjanchi kukulisha bwala hakena kuto kia zambi waba moyo wa zambi waba moyo ilibari akuma nile batu bakayila bela mekwambi la bela mani anga tafala anga nyoye twelela yisalela mulauka mambo anga yubakuke babubi bwakeza yisalela kafana shamweza bubito anubu alukinu chanana ujuka ukukina mumana kukukina kayombo etu nashwe mumuteka kumbelu kabye nabi mwambila bwaluto ukukina mumana kukukina mama nashwe mumurisha bile kabya kumwambira bwaluto. Haleluya. Bela bawakajula kabaluke mobuya kele chisamba chila ya mulao anu bwaluki nuchanana tutwani chinga kwanga chilikumbele chiwachalike uka ujenza mulishuwa ulo kumbweshele ni mwana bulo chikumbele wako chiba mulila mulisambila chiwacha kutendelela tukatufila neba bulomochi nikatunga kama kuti jinga mwako kubela kuyibwa kumona bumuntu jinga mwako kuambila kuyibwa kumona bumuntu ushinga kutsongola moyo wa anumukana mwaka jinga mwakwela mila wako mwamuki mwaka banga kubenesha chisamba cha yisale watu la mwela afanu kumwela wenda Attaque qui m'aide, aïe tout armé forgé contre toi sera sans effet. Alléluia, au nom de Jésus. Kadi, moi tout ce qu'on sait pas digital l'utila la page. Qu'on sait qui pandine nani moni, wana kalula kushala. Oh, ils te feront la guerre. Ils te feront la guerre. Ils te feront jamais. Alléluia. Oh, ils te feront la guerre. Tubadi mwakwa kula Zambiri makuba shila tawadi bakula Ne ujini ni jandekelu Yesu Jésus, Alléluia. Alléluia. Kachaka chabandele mema kachaka chabandele Jena mwanshi kumwana nyama wakula tu Wambila motu walu kumuvai Ni muji kima misambu banda pweka Jena mwanshi kumwana nyama wakula tu Wambila motu walu kumulonda Kadi pundu wa bela mwa kashinga mwa kuambila bela Attention bela mwa Wenji chachanana Lekela bari bakwela milau Kari wabio biku kwenzela bwala Hanu bafuka jabu julu kubuni Sami wani Jakula njabantu Julumulula njabantu Mepwe wandekelu mwabenda wa Yesu Mwatu la mwela Hallelujah Wafanu Sami wani Ayi tutarme forgé contre toi Tout aïe Jésus Kadiwa tout ce qu'on nous sait pas digital chila la page nous sait pas ndani moni wana kalula kushala kubutu ils te feront la guerre ils te feront jamais alléluia ainsi dit Jéhovah oh ils te feront la guerre ils te feront la guerre ils te verront jamais ainsi dit Jéhovah Jésus wewe kidini dicha kwa mbali batu bosu bachoka wewe kidini mandande kelu hadi bantu wansu bakula udini decision mandekelu mwewe Jésus yes
ikalabaleri bapanshi wambila mwana mulela shero mwakwela mwana mulau anuwe wakuyimashanyi memu mwakwela mwana mulau uchuambila mwana mulela tutwanyi muju wendeo anuwe wakuyimashanyi memu kadi kuri mulema muku wabudi mutu sanyi shaneba kimufila falanga bwala Yesu wakafila mashenda mutu ribasanyi la neba mwabeu lekela ngwambile nukuchendo hapa bulobu ukaji musumbi mwakujule na sabi asata tuweba mwakuvula bilamba a condition kuini bwalu bwala musabe Yesu bakavula bwa moyo wewe na sabi asama mweba mwakututa mawilanshi a condition kuini bwalu bwala musabe Yesu bakawilela nishomo mubulaba kibwaluka Yesu akambila Petelo ni watu ula mwela nafo kumwela wenda atati kimeiye sinili mukokeshi mwakubikila masala yikudulu Petelo wo ukoweka mwabeo ekushimeya ubantwa mutatuni mumakenga malwadi wakubukwati lekele kutamba kuja akwila tu walukuwa kujenza mwakwije kuji mwakwije kuji mwakwije kuji mwakwije lele kuji mwakwije kuji mwakwije kuji mwakwije lele kuji mwakwije kuji mwakwije kuji mwakwije kuji mwakwije Yesu wanabelinanga kuna na throne azobelinanga azotanga masumute azotanga peshela zamba mawa zamba ya tonda boli wina jinanga wa mubudu kwari wa afugina bantu nibi waya keta wanye makwina me ibige muyandege ewe mutu gai kudu kwa mucho makana wakambadi tatoni mafida lusa kimba manyachini meza wina lusa wani meme wina lusa yezo wina lusa ema wange shezi yeye uli mwafiri mulengata wafiri mutambalona wafiri wakanga kwiru wakumbusha mipia Yesu kunazaneti wino numunu lwala chimbina mina wakuduru wini mutoto mujinda wini sanga makasandebe wini kamina tena wini wajina ya budi alalelele Shezi yeye Mwashama iwani wini wanga kwina mema Shinashe mugomba na job Umemwaka jina mutumi Wano abutawalungelo Yesu ani mwega wagalo Shada iwane Jésus. N'attendez la fête aux anapostles Saint-Esprit. Jésus. Ndekwe refele biso makambo yo toyebite. Mwali bona nzambe n'attendez la fête. Ndekwe pesa biso makasi ya koloba verite na kati ya liloba na nzambe. Nyuma le Mumichima ya bakita bazande Nyuma le Mumichima ya bakita
Lesa wakutota, lesa wabingelengele nibiyukele. Wakukaba mwamilo baza byanywa makanda kumakande. Yakumani wangu kumikina shoto nyombisho balengo. Wina nyuma wujuwere fele malu masoko kamunda wato. Mukulumba wanyituku, nabyanywa makanda negedio. Nyumwazambi weka kumuroba bukari bushike. Nyumwazambi weka kumuroba bukari kudilo. Utambila myanda ya kwambila nutisamba chiyechi. Adonai Alishada yinza byakumikuna ya chishila. She never mema na shada ngenda ni mocha wo. She never sabia shani na ngenda ni mutu mema kalobo. Wakumiki na diabwe ngwabanga ngalwa kwako. Wakudupu adituku mwena kanasi ya gitabako. Nyuma wasambi nangandika mema bwa kwenga masanji. Nyuma wasambi nangandika mema bwa kulwa wabanto. Nyuma wasambi nangandika mema bwa kuiba bintu bya banto. Nyuma wasambi nangandika mema bwa kwene na bantu kwazo. Yumalwe Umichima ya bakita. Oh, yumalwe Wazana Sabia kujana Siba yumalwe Nyuma wazandi weka sulu na vantolo. Natate la fête aux anabosa. Wani mamo santo ekita epegi sabato kobela shime. Namasanga katina nigo. Wazo mwana na nzambe. Azo ya Davido yoganisi ezama yuzoke zama sanga. Azo ya kobele na mekristo. Nyuma wazambi waku Adonai Sabia wanunu Tozana posa kesemane zanzela ya mutu nyonso oya ndimela Jésus akotambola na nzela wana. Mutu nyonso ndimela nzambe lol andima te akotambola na moto ya nzambe. Adonai Hallelujah. Musamu wudingime uki musamu wanyito. Musamu wa mukulwani mulumba mwana tawo. Yes. Kinga ditugume kututakana nenda kumwambila chi. Mukulwani nangimba kwa kukesemane utu mwimpa. Yes. Hey, munengana wanye Yesu. Wakwambila nani? Wakwambila nani? Yesu. Munaba wanye Yesu. Nakata kesemane ebele baboya nzambe. Surtout na diobur ebele bafinga nzambe. Likolo ya misala makasi ebele batika nzambe. Bakeyi koluka ba Sud-Africain babima ba makangu na bango. Nataya kesemane wo. Nakata kesemane Mwasazo yebisa mobile. Oza mobile ya vinanga ite. Ozo botsa ngai bana lokolo muluba. Yes. Nsoka bayenje pe babota kabane bele. Nsoka bachinwa pe babota kabane bele. Gese mandeo. Adonai. Gese mandeo.
Getsemane bene basopa basemi. Mwasa zo ebisa mobali. Zemi aturoyo. Lokola nazoli abiente. Nazo longola yango. Azo longola ni yanzani. Ubi azo longola mutu abatu nzambe. Wana Getsemane. Kole manzambe te. Getsemane. Kwatika zela lo sambote. Getsemane. Shero manyangu inakoboya zambete. Getsemane. Kwatika musala zambete. Getsemane. Ata ezo swa kwatika zambete. Getsemane. Na yebisa na ngai bademene na jobur. Mboko yo mama eza mboka nzamba lola. Ashaka basali na ye na examen na jobur. Soki walongi yango ndezamba tomboli yo. Paske misala eza na mboko eza misala Israel abandaki kosala na Egypto. Batu bazosala karuwash kobanda setera tongo tibutu banda telemaki. Mokongo nyonso ebukani mwaya saleloko mosusu eza te. Eza nini yango? Getsemane. Yango nini chani wetu? Getsemane. Shisaka ya magoboya nzambe te. Getsemane. Chani imba nzambi weno. Oh, Getsemane. Hallelujah. Jito simburi mimwaye baba nebet. Urumwa wana tawa kambali mburi mimwa mebe. Makwabu mezda masanji mugeste mane. Mwakuni sabana kumbel. Makwabu mbachubuka bane wachubumyo. Mwakuka badi talala muzum. Kayinga kubenyi zambi. Mukwabu muzomba mudiba kabile. Ekayiri mwana wansomu to. Jamaica yo mubatu bali basambira kumikuna bake babana. Kabena bapeta bana to. Sabi amajolo. Sabi wadangena mukaba bali muzumu yao. Sawe nakro. Awa baiba etabu banjito. Kadibajini bana bela mungumba. Getsemane wewe. Badini byuma banyanga kumala. Kayo muku nyangi zambi wabakashi to. Sambi bachulu. Sambi bachulu. Sambi akuna mawe. Atumba nyanguge. Tika nanu papa sheroma yema nanu zambi nataka Getsemane. Mutu yosu niwende Getsemane. Mutu yosu niwende Getsemane. Kwambila mwa Joseph niwende Getsemane. Kwambula byakudya wenda uwakuecha bana babu. Joseph ufika bakwata kuri bana babu. Bela mumpwina Joseph mu Getsemane. Wamani zambi wandeke. Zambi wambila Joseph kiweba Getsemane. Tushebe yani tulekela Joseph. Bambula Joseph bayakanyisha bana betu. Joseph wenda uya kulisangana kwa Potifar. Muna mwa Getsemane Joseph kwa Potifar. Mukajo Potifar shala nani Joseph kubena ni mu Getsemane. Bakwata Joseph bela mu buloku. Joseph ulisangana mu buloku. Getsemane. Joseph ugena lukongo. Bivo nzambi mungambila. Ya ikwe. Joseph Getsemane. Wende. Ya mu Getsemane. Muye tuta bisaji. Kundegelu kwa bionsi. Mukuna tuta bisaji. Premier ministre. Mu Egyptu. Getsemane. Utuni mbangilu nindegelu wenda. Kulekedi nzambi. Wa Getsemane. Getsemane. Nyanji mwangule wenye Getsemane. Mama wadi kubenye zabi wa muduluto Getsemane. Sona kashikutulu mafuto ya Getsemane. Wako pesa yo mikanda wazono yawane Getsemane. Papa nanga yikwatika Yesu te Getsemane.
Omuntu yonsu niwenda Getsemane, kaba machunza niwenda Getsemane, kaba lumishoni mwambula wenda Getsemane, upo na Pascal mwambula wenda Getsemane, Mutombu François mwambula wenda Getsemane, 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 Wangwa jiseka yema mwambula wenda Getsemane, Getsemane, murimi wame Getsemane, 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 Getsemane. Somebody say yes. Yesu. Sema kena Yesu. Yesu. Mungu anubariki sana. Yesu.